Salm 102. Preiere di un biât che al gem e si sbroche lamentantsi cul Signôr. Signôr, scolte la mê preiere, che al rivi fin li di te il gno berli. No sta tignîmi platade la tô muse, cuant che la disperazion mi gafe. Slungje viers di me la tô orele, no sta intardâti a rispuindimi cuant che ti clami. Parcè che si sfantin tant che fumate lis mês zornadis, tant che boris i miei vues si arsinissin. Al è stât urtât il gno cûr, a si è secjât tant che la jerbe. O lassi parfin di cjoli la bocjade. A sum di gemi tor dai vues la mê piel si è tacade. O soi deventât tant che un pelican dal desert, precîs di un çus framieç des maseriis. Tal veglâ cence padin o soi deventât tant che une passere che a sta sul cuviert bessole inampie. Mi disin di dut ogni dì i miei nemîs, e a àn par me une asse invelegnade, cuintri dal gno non a bramin. Impen dal pan mi pas di cinise, lis mês lagrimis al bevi si massedin. Parcè che tu sês cuintri di me disdegnât e rabiôs, tu mi âs gafât e lontan tu mi âs sgurlât. I miei dîs a son tant che une ombrene che si slungje, biel che mi sint a suiâ come la jerbe. Ma tu, Signôr, tu âs une sente eterne, il to ricuart al passe di une ete in chê ate. Tu jevarâs sù e tu vorâs dûl di Sion, parcè che il moment di vedûl di jê al è rivât, aromai e je ore passade. I tiei fameis a àn il lôr cûr tacât a lis sôs pieris, a sintin passion par chês maseriis. I forescj a varan teme dal non dal Signôr, de tô glorie ducj i rês de tiere. Parcè che il Signôr al à tornât a fâ sù Sion e si è pandût in dute la sô glorie. Al à scoltade la preiere dai bandonâts, la lôr supliche no le à sbeleade. Chest che al vegni segnât pe ete che a vignarà dopo, e che une int gnove i dedi laud al Signôr. Il Signôr al à cjalât dal alt dal so santuari, dal cîl al à cjalade jù la tiere, par sintî il jesolâ dal presonîr, par liberâ i condanâts a muart. E cussì che a contin il non dal Signôr in Sion e la sô laud in Gjerusalem, cuant che ducj i popui si daran dongje insieme e ducj i reams par servî il Signôr. A je stade cionciade par strade la mê vigurie, a son stadis curtadis lis mês zornadis. Jo o dîs: Gno Diu, no sta puartâmi vie a mieç des mês zornadis. I tiei agns a tirin vie di une ete in chê ate. Sul imprin tu âs butadis lis fondis de tiere, e vore des tôs mans a son stâts i cîi. Lôr a sparissaran, ma tu tu restis. Ducj lôr si fruiaran tant che une vieste, tu ju mudarâs tant che une monture e lôr a saran mudâts. Ma tu invezit simpri chel tu restis, e i tiei agns no finissaran par mai. I fîs dai tiei fameis a varan une cjase, e sarè salde denant di te la lôr gjernazie.